Ai. Cä yɛ ner yɛn diaal. Yɛn ɛ diaal kɔn dɔŋ ci ben tɔ. Ɣän i̱ share message dan. Kä rom ni kɔn la share kɔn kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ luä mä, sorry. Kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ luä kɛ ji̱ tɛr. Ɣän i̱ share kä muɔc kɛ thäm. Can ji̱ tɛr kɔn kunɛ te ko̱r kɛ kɛ. Facebook thaban, ŋäc kɔn ɛ ɣöö la kɔn a lar kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan ɣöö liŋ li̱th ɛ dɔ̱r. Ai. La kuɛ ŋäthni ti muɔ̱ny muɔ̱ny. A ɣöö lua̱a̱ni kɛ ciërɛ. A jɛn kunɛ ko̱r luɔ̱ŋ kɛ ji̱ Facebook kɛ jɛ mɔ. Ba ŋa̱c ɣöö nɔmɔ mi cuŋnɛ ku kɛɛl kɛ ji̱. Jɛn la nɛ ya jiök ɣöö yɛn share message dan. Ɛn jɛn. Dee jiöni yɛ thank you. Yɛn ɛ diaal kɔn cuŋ kɛɛl kɛ kɔ. Kɛ ta̱a̱ nan nyieny kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ gua̱n tɛɛr nyieny kɛ kɔn ciɛ ram mi kɛɛl. Tämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri can rɔ ran jiɛ ɣöö nyieny kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. By all means. Ɣän i̱ share message dan. Kä rom ni kɔn ti kɔ̱kiɛn mäni WhatsApp ni. Ɛn jɛn. Ai, ɣän cä yɛ ner yɛn diaal gua̱n kɔn diaal dɔ̱ŋ ta̱y thi̱n. Wi̱i̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ gui̱i̱ yɛn thi̱n. Tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɣöö ɣän ciɛ mëë cä lar cäŋ yɛ ɣöö tɛ̈th lɔcdä kɛ yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Yɛn nɛy ti kɔn kuɛ concern ni. For now, cä luny kä Facebook. That's okay. Ci ta̱a̱ wee ca woc ni ŋa̱t däŋ cɛ luny gua̱a̱dɛ. Thaban, update tɔt nan dee la̱r yɛ. Kiɛ kɛ nhiam. Bä kulɛ wäkä ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn dhɔran thɔŋ mi. Ɣän i̱ ciɛ ruac yɛ cä la̱r yɛ kɛ duŋ wur mi cual Bol Nam. I mean, Paul Nam. Ɣän i̱ ciɛ nɛn. Tämɛ Paul Nam tekɛ 3 day in tämɛ Bor. Ko ji̱ raan gɔaa ni wä bi rɔɔdu thiec. Question ɛmɛ question mi go̱o̱r wä banɛ rɔɔdan thiec kɛ jɛ gɔaa. Cäŋ ɛ dan jɛn the same Paul Nam. Mëë wä gaat Nathir mëë wä kɛnɛ. Kɛ simple question ɣöö wurɛ mɛ cuali Majur. Cɛ rɔɔdɛ ŋɔ̱ŋ kɛ dholi. Cɛ rɔ kɛ mɛ lɛl kɛ gaat Buɔɔr. But now, ɛ jɛn Paul Nam, the same Paul Nam. The good thing ɣöö jɛn the same Paul Nam. Jɛn nɔnɔ tɛmɛ tɛ Buɔɔr. Kɛ how many day in tämɛ? La wä latdɛ ni mal kamdiɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri tin. Ka riet ɛ lar kɛ bär yɛ kua thuɔk pic. Nuɔ̱ɔ̱ri tin kua lɛl kɛ la recycle kä Jubɛ. Ca tut kɛ a nuɔ̱ɔ̱ŋ, ca tut kɛ a woc, wa ɛn tämɛ buna kɛ celebration. I̱ ca tut kɛ a, i̱ ca nuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ŋäc kɔn ɛ gɔaa mi ɣöö, mi woc kɛ tut kɛ a, a wa wan ŋäni tha̱a̱ŋ gani. Na ta̱a̱ kɛ riek dɔ̱ŋni. Na riek bi̱i̱mni. Na ŋa̱ni ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ nä more than tut kɛ a. Tämɛ ca wä ŋa̱c ɣöö gari ca Nuɔ̱ɔ̱ri bi nä ɛlɔ̱ŋ. Ca gari dɔ̱ŋ ca kɛ lɛ guic cikɛ lɛ la tuut Nuɔ̱ɔ̱ri mäth. Ɛ dɔ̱ŋ dee lɛ ŋuɔ̱ɔ̱ni ɛn tut kɛ wee nä nä. Jɛ nɔn kua celebrate Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä run banɛ wä bɛl i̱ jäŋ. The same Paul Nam, ma lɛ tɔ diaal ɛ tɔ̱ ɛn tämɛ, buna kɛ ka̱p kɛ mäc. I mean, buna kɛ ka̱p dɛɛni dhɔr mi cuali Pul Turuk panɛ jɛ. Kä Laŋken. Ala go̱o̱r ɣöö bi gaat Nyirɔl ba rɔ̱diɛn wä nääkɛn. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tin, ɛn tämɛ kä Nathir, situation nan te kä Nathir nyɔk. Ala wä bɛ get worse very soon. Kuɔn government ɛn tämɛ, the so-called government. Kuɛ penetrate ɛn tämɛ kä Nathir. Kɛl kɛ a lëë ci duɔth, ɛn tämɛ cɛ ku dive deep. A wä bɛ kɛ wä nyɔk tɔr piny. Kuɛ kɛ da̱a̱k, kuɛ kɛ da̱a̱k. Kuɛ jɛn canɛ nhɔk kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Wä ba kɔn da̱a̱k. The question nan dee raan rɔl kula thiec. Bɛ kula mäni nɛy. Gua̱n tɛɛr cɛ la̱r kɔn clearly a ɣöö ɣän bakɛ ɣöö ben yɛ control. Divide and control, divide and conquer. Mëë la la̱t kɛ liŋli̱th mëëdan. Ɛ jɛ la̱t kɛ gar bar kɛ dhɛl. Ci ɣän tɛkɛ mi bä nyɔk answer kɛ ɣöö tɛ question mi la bɛɛkɛ over and over and over again. Yɛn gar kɔ ti la gar lɔ community kä US, amäni ɛ wä kä Australia. Tɛn i̱ diaal wanɔ ti cɔal ji̱ Clubhouse wanɔ mɔnɛ. Ci kɛn a cɔl. Kɛ ɣöö ɣän, kɛ ɣöö mëë ca ŋä cɔl. Ca ŋä cɔl. I̱ kɛ ɣöö bi ko̱r ba yääk bɛ ŋä wä thiec. Hä? Galuk mëë la wi̱n ɛnɛ i̱ tɛkɛ ŋa̱t ɛŋ mi. Okay. Kɛ ɣöö nɛy ti a gua̱a̱mɔ. Ca rɔ̱diɛn lɛl ala wä bäth min te ni jɛn wanɔ mɔ kuëth. Mɛr rɔ̱dun thiec ɣöö ram ëë la jäk yɛn kä yio̱w ŋa̱a̱ni ciɛ nyɛn gɛr kɛ to̱l ciɛ yukul jiɛn nämɛ. Ala mëë kualɛ question. A ciɛ nɔmɔ kärɔaadɛ. Ɛn ŋäc yɛn thuɔɔdin. Kä ram ëë la kuäär White Army mëë ca kulɛ destroy a ciötdɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ la rɛɛth. Ram ɛ ja̱a̱c jɛ kä ɣöö bi ciötdɛ bɛ jiääk ɛn tämɛ ŋa̱c yɛn ko̱r. Ram ɛ jiääk jiääk jɛ kä Riɛk Ga̱a̱c ɛ ŋa̱ni. Ŋot ɛ la kuäär ɛn tämɛ. Kä ŋu no̱o̱ŋ nɔmɔni. La gua̱n wä bar la thuɔ̱k. Kuɔmi bi nɛy diaal wä jiɛɛrun. Ŋa̱c jɛ cie yɛn nɛy ti kɔn te Clubhouse. Cä jiön ɛ ɣän cä rɔɔd bi nyɔk wä Clubhouse. Kɛ gua̱a̱k kuëth ɛ ci mi ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Thiec jɛ ko̱r ɛ wä rɛ̈ɛ̈ thut ɛ ci naŋ Bor. Ŋot ɛ la kuäär White Army tämɛ kä Wuror County. Kä ŋu jacɛ kä wecɛ bia kuäärä. Kä ŋa la kɔɔth kɛ ɣöö kɔn Nuääri la kɔn la pek kɛ wi̱c kä duɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn la wä kä thar kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö what is the cause? Min kuoth ɣɔr an lɛ destroy walɛ. La pek kɔn wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ rejection mi duŋ di̱i̱t mi canɛ introduce kä community. Ala wä ji̱n mi ɣän mi ka̱n duɔ̱ɔ̱r kɔn liŋ ala ɣän, nɔmɔ cɛ dee lɛ met ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛn ta̱a̱ la te wi̱c muɔ̱ɔ̱n gäär. Ciɛ ji̱n bi ŋuak diaal la kɔn wä liŋ ɔ. Ɛ jɛn ba kulɛ cɔl i̱ duɔ̱ɔ̱r ɔ. Ma duɔ̱ɔ̱r bɛ kɔn te ram mi dɔ̱diɛn mi biɛ liŋ. Bi wi̱c ji̱th biɛ kulɛ nyɔɔth thi̱i̱ŋ thi̱n. Ba dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri la cua kuɛɛri jaŋ ni yɛn ni kɛɛliw. A lɔ̱ŋ a liŋ ɛ jɛ kä ram mi nan ɛ lo̱o̱. Ɛ cäŋ ni mi biɛ bi näärun. Ɛn te mi jiök ɛnan te mɛ. Wur cuɛl ɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ, for example. Ram mi la cuŋ ɛ ciök ni kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ŋa̱ckɛ jɛ tha̱a̱ŋ a ɣöö cuŋ ɛ ciök da̱a̱r ɛ. Mi ca dee lar nɔ ni da go̱r ni wä ba ji̱n i̱ kɛ ɣöö ɣän ŋa̱a̱mɛ kanɛ kɔl iŋ ɣän. Nɔmɔ jɛn, nɔmɔ ciɛ jɛn ɛ kualɛ rɛɛni question kɛ duŋ ko̱r ba yɛ. Kä yɛn ɛ ti kɔl a lɔw community kä US, for example. Ti ri biak liŋ ni mäth one by one wuni. Ɛn dhɔran mɛ däk mɔ ti kɔn kɛ tin mi di̱i̱t thi̱n kɔn ɛ ti kɔn kulɛ wen ɛnɛ i̱ dɔŋ ci tɔ̱ ji̱kɛ. I mean, i̱ dɔŋ ci te thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱n an min dee ka̱p thia̱k. Kɛ ɣöö ker yɛn i̱ liŋ ala ji̱n, ala ji̱n. Biɛ ri jak right away. I̱ ŋu kar liŋ ala ɣän. Jɛn ɛn dhɔr ku da̱k. A walɛ dhɔr cuali Riaŋ. Ɛn Bol Makuei, a walɛ kuɛl ɛ jiɛn. Pan mëë cɛ dɛy mäcni cɛ kɔ da̱a̱ dhɔr cuali Pul Turuk. Cɛ dee walɛ kɛ dhɔr mi cuali Riaŋ. Ken a dee nän rɔɔdiɛn. Ken a dee nän rɔ. Kä jɛn a kuan lɔ nhɔn mɔ kɔn Nuääri bɛ kulɛ mäni nɛy. Ɛ i̱ thuɔ̱ɔ̱m mi kanɛ kɔn liŋ ala ɣän. Ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Bä kɔn liŋ ala ɣän ɛ jɛn bä kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ duɔ̱ɔ̱rä. Ɛn tämɛ dhɔr cuali Nathɛr tɛ ti ŋuan i̱ bi tuɔɔk rɛydɛ. Ku ɣöö i̱ ciö duŋ a i̱ ɣöö mɛ kɔn Nuääri. Bɛ dhɔran ɛmɛ bɛ destroy. I mean, a ci lɛ lar bɛ kɛ ɣöö cɛ destroy already. Ɛn tämɛ Mi ci raan dee riet ɛ ɣöö gaari. Kuɛ la guiy bɛ kɛn gaari a ɣöö a walɛ biɛ ŋäth ɛ jɛ ram nan bo̱o̱th na run bi nɛn ɣöö cɛ wä cɛ rɔn ɛ mat gua̱n tɛɛr. Kä cieŋ i̱ canɛ ŋɔak diaal canɛ kɛ thuɔ̱k. Kuɛ yɛn ɛ kɛl in bia ŋa̱c jɛn ɛ. Tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la tɛɛr kɛ vision. Gaari kɔn mëë nyieeny kɔn kɛ jɛ laap. Mëë tɛɛr kɔn ɛ vision. Kä ɣöö run South Sudan bɛ wa wec run. Gaari ɛn a i̱ ɣöö mi guic yɛn ɛn tämɛ ciɛ riabol kä ciɛ government. Kä wa ca kɛ gä. Ciɛ riabol kä ciɛ government. Ala wä ŋot kɛ teni kɛn maŋ maŋ kɛɛl kɛ ji̱ government. A puɔ̱n wä bɛ ten ɛ run yala cɛ rɔɔdɛ wi̱c switch. Bi wä nɛni ɛ wä tɛ kui̱ kumɛ. Kuɔ kɛn the same people. Mi ci wee lär yɛn Nuääri ba inä kiɛ ba jɔ̱ɔ̱n dee rut tup. Iŋu lar thuɔɔ. Kar kä bɛ kulɛ mäni nɛy. Kula wä a teni nɔ. Wanɛ ni kɛ wä canɛ go̱rä. Kɛ wä nɛmɛ thuk ni kɔn a pic. Kula wä tämɛ. Cɛ rɔ mɛ cɛ la̱r yɛ kɔn yak rɔ mathin. Bɛ nyan ni nɛy ci mɛ nyan ni nɛy diaal mi bi nyan ni na. Ko min lo̱ŋ nɛy ni wän. La lar jɛ yɛ kɔn a gɛ luni mɛ gaŋ nɛy rɔ dɔɔrä. Ɛ wä mi ci nɛy wä nɛy ci nɛy ci mɛ gaŋ nɛy rɔ dɔɔrä, gaŋ nɛy rɔ dɔɔrä tet. Ko mi ci wä wi̱i̱ thi̱n ti kɔn ci di nyuur di. Kun a lɛ guiy li̱w kɛ wanɛ mɛ. Kä jɛn ji̱ ram nan tekɛ lua̱ŋ. Ɛ inɛ mɔ ɣän tɛ mal mi ta̱thi̱n mal ŋukä. Kä ca wä kɛk ɛ bi cieŋ rɔɔd cuɔ̱nä. Ku la wä täm bak rɔ mathin. Ci ɣän ciɛ tok. Mëë lar yɛ pan ɣöö kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tëë kɔn ëë ci Facebook peth da̱ŋ rɛw tëë ca ŋäk raar ɛ Facebook. I̱ cärɛ ni kɛ duŋ wur mi cɔal i̱ mal käm ɣɛk. A tämɛ cɛ ŋä wa la̱a̱k ɣöö gua̱th tëë cä dee cop a tämɛ yäk ɛ cop. Duŋdan ɛmɛ kɛ ga̱r bär kɛ dhɛl guic jɛ ɛn tämɛ ka bo̱o̱r. Ɛ conquer ɛ wee kɔn ba kɔn colonize raan mi ca i̱ colonize cien ta̱a̱ tɛn ɛ kɔn ɛn tämɛ. Kä philosophy kä nɛy ti kɔn la ruthless people. A wa raan mi go̱o̱r yɛ wee biɛ colonize bi war biɛ introduce. Mi cɛ wi̱cdɛ kam nhial bi wi̱cdɛ yɔt. Ɛ jɛn ɛ lat kɛ ji̱ bär kɛ dhɛl. Ɛn tämɛ ca kɔn cu jakä nɛy di pa̱r pa̱r nɛy di dual dual. Ai mi wa̱a̱ wä lɛn ɛ bananä bananä di. Kulɛ ŋuäni ŋu. Ɛ lia̱a̱ndiɛn ŋuänä. Ɛ lia̱a̱ kä ɣöö ba i̱ bi näc nyuurɛ kɛ ɣöö ŋot ɛ na̱k ɛ ji̱ bä. Kiɛ ŋuäni wä bi yo̱o̱li wä kɛɛl. A tɛɛkɛ nɛy ti tämɛ la ruac kɛ yɛn nɛy ti ciarɛ jɛ message dan. Kɛ ɣöö bɛ nɛy kulɛ luäk kɛ nyin Facebook. Mo̱o̱ kɛ sam la lar kɛ den tuaŋ. A tëë nɛy la ruac a tämɛ duel i̱ kiɛn kä America. Ɛ gak ɛnan ɛmɛ a ca lɛl inɛ kä ma cup kɛ raan gua̱a̱mɔ ɛ ɣöö ci wur mi cɔal i̱ Malcolm X cɛ li̱w kɛ ciöt bi lɛk. Kä cɛ pär wee. Ɛ ɣöö ci wur mi cɔal i̱ Martin Luther King cɛ li̱w kɛ ciöt bi lɛkni, including you. Ciɛ mal. Ciɛ ɣöö bi gua̱n tɛɛr i̱ biɛ wä liŋ. Nuäär mɛ ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ jiɛn ni kä Egypt bɛ cop ni kä Sudan ɛmɛ ŋuaŋ Nubɛ ni ɛmɛ ŋuaŋ bɛ lɛ bɛ cop ni kä ɣɔn. Ɛ duɔ̱ɔ̱r cieŋ jiec ɛ lɔrä ni. Ma kuanɛ tëë rɛy dhuaar ɛmɛ ni banɛ bɛ pɛn ni kä Gambɛlɛ. Ɛ mun ɛnan ji̱ kɔn ɛ baŋä ni. Cɛ tëë na. La banɛ bi läŋ ni kɛ a i̱ yɛn ilɛ alɛ jiɛn dhɔrun ɛn te mɛ kɔn kɛ kɔn nɛy ti can i̱ bä kɛ kɔn can. Mɛ ca na kulɛ bä ŋi̱i̱c kɛ dualɛ walɛ. I̱ mal, i̱ mal, i̱ mal, i̱ mal, i̱ mal. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ci lɛ ŋäc nhökdɛ lo̱ŋ ɛ ciöt mal lä. Ɛn ɔ dee cieŋ wi̱c a kuɛ thuu kuɛ alɛ guic ɛ walɛ dhɔn wärä. Kɛ nɛy da̱a̱n ti la li̱w ɛ dee yɛ. Kä wa ta̱y mal lä. Kɛ nɛy da̱a̱n di la li̱w a dee kua̱ pälɛ wä a week. La thiec yɛn i̱ ciaŋ mɛrɛ wä kä Facebook in. How many people ti la wä rest in peace? Cien tämɛ mɛ ruac yɛn tämɛ. Mɛ ruac jɛn tämɛ nɛ tɛkɛ message mi nɛɛnɛ kualɛ kui̱ ɣöö lɛ ŋu. Nɛɛnɛ duɔ̱ɔ̱r wɛ mi la kuɛ pop up kä my WhatsApp kä duŋ nyirɔl. Tämɛ nɛɛnɛ yɛ tɛkɛ ram mi gɔ̱r nɛnɛ. Shocking news, shocking news. I don't know what it is. Ɛnɔ. Ɛni ɛ wee ci ran dɔ̱ŋ wee tɛɛr ram mi ci li̱w. Ala wee nɛ kɔn li̱w kɛ every day. Kä mi nääni a liŋu ɛ jɛn wee kɔn i̱ tɛɛ mal mi yan i̱ choose mal mi nääni na. A wa na li̱w baŋ. Yɛn ɛ raan a ɣöö bia can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tha̱a̱ŋ gua̱n la la̱r ji̱n. A ɣöö dee nuäär dee raa can. Dee raa can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gar ciɛ ruac mi gɔaa gar. Kä lɛn kɛ yɛ tet ɛna. Ɣän tɛ ruac mi cä lar. Ɣän tɛkɛ, just give me one second. Tɛ nɛy la ruac. Hey, Galuk, la luaŋ ni ruac. Rɛy thɔrbiɛli. Yes. Kɛ ɣöö ji̱n kui̱ ɣöö mɛ ja̱a̱n kɛ ɣöö bi nɛy ruac rɛy thɔrbiɛli ɣöö i̱ luɔtdɛ i̱ ŋu. Mëë a lo̱k kä ɣöö kɔn bä lar go̱o̱k liŋ nɛy kɛ mäth. Cɛ lar ɣöö gaat nar mi wiak kä wä dhöi. Ciɛ ɣöö gɔy i̱ biakä daak kɛ kui̱dun. Ci ɣän Galuk cä dee lar ɣöö nɛ ɛ ɣän mi cä nɛ mi cuɔl ɛl banä. No. Tɛ mi dɔ̱ŋ dee ran ɛ lät na. Dɔ̱ŋ tämɛ di mi ci wee wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ rɛydiɛn ni. Di rɔw dhiel thi̱n dee rɔwdiɛn wä nɛ di mäni gat mi dɔ̱ŋ. Cäŋ mɛ kuak thuk gua̱n tɛɛrɛ bä. Mi dɔ̱ŋ dee wec nuɔ̱ɔ̱ri dee wec junub dee wä lät i̱ gärun. Ba wä ni lɔrä ban. Ɣän South Sudan cä i̱ ŋäth anymore. Ram mi kui̱cɛ ɣän bɛɛr South Sudan kanɛ mi nyɔt kɛ tetdä. Nɛmɛ ɛ bɛɛr Upper Nile. Ɛ jɛn bɛɛr ɛ cä käm raar. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia wee i̱ te mɛ gaŋ ŋa̱rä kä Jubɛ kaŋ kɛ yɛ i̱ te ɣɔw wee i̱ ci Ŋundɛŋ ɛ lar i̱ wec nuɔ̱ɔ̱r i̱ wi̱i̱dɛ a wäl i̱ bikɛ ruac rään kuur kuur i̱ kɛ wi̱i̱dɛ a wäl i̱ kiɛn. Wi̱i̱dɛ a wäl dee kɛ ben raar kä Nathɛr nan kä ruaadɛ. Dhɔl lɔɔkä dee da̱a̱k bɛ te wi̱i̱ wäl kä ruaadɛ. Bentiu derɛ te wi̱i̱dɛ a wäl kä ruaadɛ. A yɛ ca kaŋ ni tɛkɛ South Sudan kanɛ mɛ lar ɛ Ŋundɛŋ. Thilɛ Ŋundɛŋ mi ciɛ mɛ lar ɛ tɔ̱ mi yual ɛ South Sudan. Mi la mi kac jɛ kä ni di̱tdɛ. Lär yɛ ciötdɛ. Mëë ŋa̱c yɛ ɣöö ci Ŋundɛŋ ɛ lar ɣöö gaat nar. Cäŋɛ ba bi gaat mään yäŋɛ bi röm kä ma kalɔ. Bi bɛ̈cdɛ bi ɛ kui̱ gat ciek mi kui̱ yieth mi kac jɛ ga̱a̱kä. Nɛmɛ jɛn bɛɛr Makal. One day bɛɛr mɛ ba cuŋä Makal. Ɛmɛ jiɔ yɛ Facebook cɛ mi gɔaa latdɛ. Bɛɛr mɛ ba cuŋä Makal. I already decide. Ɣän mëëdan lo̱o̱ni ɣöö mi cä wä. Mi cä wä rɛy cieŋ. Dee gaarä wä näk baaŋ. Ciɛ ɣän mëë kual a ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɣän raan a i̱ ɣöö kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ɣän mëëdan. Mëë cä wä. Mëë ci nɛ ɣän ruac kɔn Gat Macar kä Nathɛr. Cä jiök Gat Macar. Tämɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi ka̱n nuɔ̱ɔ̱ri mi ka̱n kä kɔn mat kɛn diaal. Ɛ ken na kɔn ŋa̱c ɣöö naath ɛ kɛl. Ji̱n ɛ dhɔran mɛ bi da̱r. Cuɛŋ jiök kɛ luut deri ɛ lɛli. Cä jiök ji̱n ɛ ɣän bä wä la commissioner kä Nyirɔl. Mi wa wä commissioner kä Nyirɔl, commissioner i̱ diaal tɛɛk duɔ̱ɔ̱mi ba cieŋ ba mat kɛ jɛ. Cuɛŋ jiök wer. Mɛ bä kulɛ luny jɔk dhɔr cual i̱ cuël. Mëë ci duɔ̱ɔ̱p lam mëë cäŋ lɔ cual lɛɛr. Wɛŋ cɔl ni dhɔr cual i̱ cuël. Cuɔ guiy ɣöö dee naar rɔ näk rɔ yɛ ci duɔ̱ɔ̱p lam lat. Nɔmɔ jɛn ɛ wä luny kɛ jɔwni. Mëë göörä kenɛ ni jiɛn lɔcdä. Bɛɛr ɛmɛ. Nɛy tëë kuak create ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ lar Ŋundɛŋ too. La thieckä ɣä kɛ luk kuɛl da̱a̱ŋ wäl ɛ ti luɔtdiɛn ɛŋu. Ɛ cier bɛ rɔɔdɛ dhil i̱ pɛn. Ca wee ci cier pɛn i̱ ci wee thiec. Ɛ cier ilɛ ŋu. Thiec rɔɔdun ɛ gɔaa yɛn weri. Kɔn dɔ̱ŋ tɛm mi cia liŋ tɛm mi cɔal i̱ Nile Republic. Bɛɛr mɛ ba cuŋ kä Makal. We already decide. Mi la tɛr kɛ ideology. Mɛ tɛr kɛ ji̱ bar kɛ dhɛl kɛ kɔn ɛ ideology. A ɣöö Junub ba cam. Ba dhɔran kɔn ji̱ Alɛ Nil ba cam. A jɛn nɛn jɛn te bɛ Salva Kiir kuɛ na recycle bɛ i̱ woc walɛ. Run bɛ i̱ nyɔk lɛ thi̱n bɛ i̱ nyɔk woc run kɛ ɣöö ji̱n min kuɛ introduce. Ɛ ɣöö ji̱ dhɔariɛn kɛn kulɛ a miss. Ji̱n ba i̱ woc walɛ. Instead wä dɔ̱ŋ di̱t ga̱a̱ bi wä thank you bi rɔɔd wä, thank you, Salva Kiir, thank you kɛ wä ci ŋä woc. Run thank you, Salva Kiir, thank you kɛ wä ci ŋä nyɔl lɛ thi̱n. Ɛ jɛn nɔmɔ cɛ na destroy mentally. Raan di̱t yɛ jiɔ thank you kɛ wä cɛ i̱ woc. Biɛl nyɔk jiɔ, oh, thank you kɛ wä ci ŋä lɛ pac nyɔk nhök ɛ tämɛ. Oh, run thank you kɛ wä ci ŋä woc. Thank you kɛ nɔmɔ nɛy tɔ di̱t kɛ guiy tekɛ tɛm ŋot wi̱i̱diɛn ɛ puc. But a jɛn psychological war nan ca inject kä nɛ kɔn. La wä nɛ kɔn thilɛ mi didiɛn mi ŋot wi̱i̱diɛn. Kuɛ la wä mi ji̱ ram mi diɛɛr kɛ pi̱w ciɛ dhɔaran. La thi yɛn ɛn thilɛ mi dee lɛl mi cual ɛŋu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi la very powerful ciek kɛ idea. Ŋuak mi la la̱thkɛ kä table ɔ ni ɛ Facebook ɛmɛ. Tɛkɛ nɛy ti ci nyuuth thi̱n ɛ ɣöö ba kulɛ la̱t i̱di. Ɛn tämɛ jɛn canɛ rɔ ko̱n nɛɛkɛ jɛ kɔn diaal. Bɛɛr ɛmɛ ciɛ bi lar ɣän ɛ ɣöö ba wä yiath piny kä Makal. Ciɛ bi lar kɛ luk. Bi ɛ lar ji̱n yɛn ɛ ɣän. Kuɛ ɣän dee lar kɛ thokdä. But implementation ciɛ ɣän biɛ wä lat ɣän kärɔadä kuɛ ciɛ wec ciɛ duŋdä ciɛ duŋ kɛ luk. Implementation kä ɣöö ba wä implement ɛ duŋdu. Cieŋ ja̱ŋ ɛn tämɛ mɔ kuɛ dhɔran kuɛ destroy walɛ cɛ dɛy ti ŋuan cɛ kɛ wä nööŋ kä Laŋken. Cɛ kɛ wä la̱th piny pul ti rɔw i̱ kɛ ɣöö bi naarä ni. Tɛ ram mi ciɛ car kä kɛ ni wal ni mëë puam ŋä mi cual i̱ Jiɛŋ Council of Elders. A ɣöö ɛn dhɔn Nuäärä banɛ jakä gua̱a̱k kuur. Alɛ Nil el Kubra ba gua̱a̱k kuur ba tɛɛt ba kä kuɔk kɛ Nuääri ba ja̱a̱ŋ ba kä kuɔk kɛ tɛɛt ba tɛɛt ba ja̱a̱ŋ ba kä kuɔk kɛ Nuääri. Murle kɛ Nuääri ma ban kä ruaadɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn cam mɔ lɛl yɛ tet. By design. Bɛ lɛ niany ji̱n bä ji̱n Nuäärä mɛ kui̱ lɛ lo̱o̱n tämɛ. Mɛ ruam mɛ na thi̱n ɛ tɛkɛ kumɛ mi. Ɛ jɛn kumɛ a lar gat nyɛ yiëë tɛ mi nä nak kɛ ruaŋ. Ɛn kumɛ jɛn ɔn kuɛ na näk kɛ ruaŋ. Ɛ te ɣɔw kɛ mal mal mi ku näni yɛ kɛ ruaŋ. Ɛ kumɛ ɛ ciɛ kumɛ. Ɛ ɣän ɛ riabol ɛ ciɛ riabol. Ɛ jɛn ɛ ca lar gat nyɛ yiëë mi nä nak kɛ ruaŋ ɛn ɛmɔ thil dee diɛn. Amäni cieŋ nan cia ŋa̱c. Ɛ cia ben tetdä kɛl ɛ ca lar ɛ gat ɛ yieen. Gat nar ɛn bä ɛ päl ɛ cia ben tetdä kɛl. Wuni tet kɛl kuɔth ɛmɔ car jɛ gɔaa. Mɛ yuɔk kulɛ jiö a ɛ gat nyɛ yieen. Ɛn na bikɛ ro̱ŋ tetdä kɛl. Ɛ kulɛ jiö tet kuɔth. Ɣän i̱ message dan mɔ ciɛrɛ, dhɔran ca jakä gua̱a̱k kuur. Rɛy lɔɔkä a ɣöö bɛ kän a thil riɛm i̱ bi lo̱ny thi̱n. Ciɛ bi lɛ lar a wur bar kɛ dɛl. Ko kɛn dɛy tɔ ca käp in tämɛ kä Laŋken tɔ. I mean dhɔr cual i̱ pul turukɔ. Kä puɔl na män in tämɛ tɛ bo̱o̱r kuɛ bo̱o̱r lɛ jiö kɔn ja̱a̱ŋ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ a thilɛ ko̱r kam ni kɔn. Kä jiö ɛ gar Nuääri wiakɛ in tämɛ jiö ji̱ Nathɛr in tämɛ. Yɛn ji̱ IO ti kɔn nɛy ti kɔn te kä IO diaal jianɛ kä IO. Ram lo̱w jɛ yua̱t i̱ mac. Kä ma kɔn kɛ ɛ jɛn jiök ji̱ Laŋken inɔ, jiök gat kɔn te kä Yio̱t inɔ, jiök nɛy ti kɔn te kä Bentiu inɔ, ɛ jɛn luc Tut Kɛw kɛ jɛ jɔkä. Kä we are falling for it. Kɔn Nuääri. Mi ji̱ ram mi la jiök ɛ Galuk ɛ kulɛ ruacni yɛn ba ɛ no. Gat gua̱l ɛn a kɔ la̱r ji̱ walɛ. Ci ruacni kɔn baŋ. Lo̱ŋ nɛni ɣöö cieŋ bɛ rɔɔdɛ rɔw näk kɛ ciöt nɛni lɔrä baŋ. Ko̱mi lɛ nɛyɛ kɛ future. Ci nɛ lɛ di kɛ ɣöö i̱ tɛkɛ mi bi raan ɛ jɛ thi̱n. La lär nɛyɛ ram mi ciekä dee rɔɔdɛ kɔak. Mi göör ɣöö bä rɔɔdɛ kɔak. Kɛ ɣöö ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee wä mi̱th gua̱a̱m dee wä täm dee rɔɔdɛ ko̱k kɛ wa̱a̱y. Ni rul ɔ ta̱a̱ thi̱n ɛ dee rɛn kɛ MP, I'm free. Mi göörä jɛ. Dee ruarä kɔak. But ɛŋu bä kulɛ ji̱ thi̱n ɔ? Ɛŋu bi gaat kä yɛ ji̱ thi̱n ɔ? Mi la wi̱i̱ Galuk ni thilɛ mi la̱t kɛ kɛn ɛ. Kä na ku ruac kä implementation. Na banɛ käm ruac rɛy ri kä nɛmɛ di. Thilɛ mi dee lɛl go̱lä. Mi ri lar ɛ wä bi bɛr in bi wä cuŋä Makal in. Mɛ bi kän ikɔn jäl kɛɛl ɔ. Mi ri lar ɛ wä bɛr mɛ bi wä cuŋä Makal. Kɛ ŋu dee lɛl go̱lä mɔ. Ko la wiaa ŋa̱t gɔ̱r tɛ PhD. Okay. Mɛ la ɣɔn raan gɔ̱r ni wä ba idea ni ti gɔ̱ bä käm na. Okay. Min go̱o̱ri liŋu. Mi idea mi dɔ̱ŋ dee na wä jaak gua̱a̱run. Ɛn dhɔran ɛn an a nil kɛɛliw ɛn an. Ɛ liɛth ɛ kual ɛn nääni kɔn ɛn tämɛ. Mi cɛ pɛn tetdɛ duurun. A ci bɛɛr mɛ ci ɣä cuŋä Makal. Ji̱ Barkɛ Dhɛl a dee bi läŋ kɛn. Ɛn dee kɛ la ben ɛ kuany ku ci mɔ ji̱n kuanydiɛn ɛn tämɛ. But ci dee kul jaak kuanydiɛn kɛ ɣöö lo̱w ɣöö bi bɛɛr mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi ɣä cuŋä Makal. Kul cuŋni bɛɛr yɛm ɛnan. Ko̱n bɛɛr nan ɛ bɛɛr yɛm, bɛɛr South Sudan nan. Ciɛ kanɛ mɛ käp kɛ tetdä nɛmɛ ni wal. Ɣän kɛ lupni mɛ kua cuŋ. Ɔ cä käp kɛ cäŋ kɛl. Cä käp kɛ cäŋ kɛl kä ruaadɛ mi thil rɛwdɛ. Cäŋ ɛ danɛ ɛ wä na kä referendum. Tɛkɛ MP mi ci nɛ mobilize dhɔr mi cual i̱ Kitchener kä Canada. Kɔn ɛ wur mi te thi̱n mi cual i̱ Tut. Tut ma diɛ jakä Australia. Cunɛ bɛɛr mɔ cunɛ kän bɛ lɛl. Ciɛ wä ŋa̱th ɛ jɛ bɛ South Sudan nan. No. No, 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 no. Ɛ wä bɛ dan ŋa̱c jɛ wä na kä referendum. Ŋa̱c jɛ wä mɛ ŋa̱th ni wec mi ba cɔl. Ala Junubin a dee piny kɛ jalap. Kɔnɛ kɛ wa̱a̱ mi te thi̱n mëë ci nɛ mobilize cuɔ bɛ South Sudan wä kɛ cabinet tetdä. Jɛn that day kä ruaadɛ. Kanɛ nyɔk kɛ bi tetdä nɛmɛ. Mi ɛ duŋ go̱o̱rä. Okay. Kä ni cuɔrɛ nɛ lɛl question. Komi den raan nɛmɛ design ɛ bɛ cop guamɛ. Kä ni ci nɛ la duŋ go̱o̱rä din mɔ bi dhɔran nɛ. Ɛn dee kua wee ɛ implementation mi ca dee la dee kɛ luk kä rɔɔdɛ. Yɛn dhɔl kɔn in guic. Kɛ ŋa̱c jɛ wä la ri̱w do̱n a cɔɔl. Ni kä Panyijiar, ni kä Mayɔm, ni kä Lɛr County, ni kä Pangak, kä Nasir, kä Maiwut. Ɛn kɛ luk thil mi dee lɛl go̱lä. Mi tɛkɛ wee ɛ dhɔran nan i̱ bɛ cieŋ la free. Kä ɛ your task. Implementation ɛ dunu. Cɛ lar ɣöö kɔn wanɛ mɛ Makal. Makal ɛ jɛn dhɔran. Instead ɣöö ba bä nöni ka kä Nasir lɔrä baŋ, kä Burbiey lɔrä baŋ. Instead ɣöö kä tɔn tämɛ gat go̱rkɛ ɣöö ba kä bur piny kä Laŋken lɔrä baŋ. Kɛn te pay bur piny wanɛ mɛ kä ben kä ŋa̱däŋ kä Pangak lɔrä baŋ. Ɛŋu te kä Pangak ɔ? Kä mi la tɛr kɛ asimɛ. Kɔn ji̱ Ɣal Nil asimɛ dan ɛ Makal. canɛ wä li̱w thi̱n ɔ. Mi thilɛ min ja ji̱ kä wä bi li̱w thi̱n i̱ wän. Mi la tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛɛr. Jɛn kua la cual kɛ weyɛ. Okay. Now it's up to you. Implementation cɛ bi a duŋ Galuk. Implementation ba duŋdu. Kɛ ɣöö ji̱ Barkadhɛl. Te mɛ ca design, by design. A ɣöö gaat kɔn ba juɔc kä kɛmni. Ji̱ Barkadhɛl by design. A ɣöö gaat kɔn bi duŋdiɛn a lia̱a̱, bi män ba dap ni lia̱a̱kä. Kuɛ ci gaat tëë kɔn tëë ca naŋ kä UNMISS ni kɛ 2013. A kɛn kulɛ li̱w in tämɛ. Kɛn kula wuni tin tɛɛr kɛ ko̱r in tämɛ. Bɛ mäni nɛy. Ci yɛn dhɔl ti tɔ gui̱i̱c tɔ. Mi ti kä Panyijiɛɛr. Mi ti kä Yöt. Mi ti kä Nyirɔl. Mi ti kä Akoba. Ŋäcni a ɣöö mi ci accept a ɣöö bi ko̱r bi ɛ tɛr kä area ni tɔrɔ. Ŋäcni jɛ a ɣöö jɛn ca design ji̱ Barkadhɛl. A ɣöö ba gaat kɔn ba bi juɔc dɔr ciëni. Wut la jiɛni. La jiɛni cieŋ bi wut dɔr. Ɛŋu nhɔk yɛn ɣöö ko̱r ba tɛr i̱ ganä. Ma ji̱ Barkadhɛl mi cikɛ ben ciëni kɔn ba̱ny ni kɛ piny ni̱n ɛ kɛ doth kɛ cieŋ. Wanɛ mɛ Makal. Ko jɛ la simi danɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ti raar. Mëë cɛ lɔc nɛn dee bä woc ni. Ɛ wee gaar kɔn confusion cɛ di̱t kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Min dee kɔn, min dee nɛ kɔn kulɛ luä. Ciɛ jɛn banɛ go̱o̱r ɛ wee nɛnɛ ɛ jɛn cien tämɛ mëëdan. Ruac mɛ duŋ mi ciɛ accept kä nɛy mëëdan. Ni bur bi in tämɛ ci gua̱n tɛɛr yɛ dee cop thi̱n. No. Mi wä thuuni kɛn gaat kä Makal dee ŋuɔ̱ni wä thuuni kɛn ŋuɛ̈tni cieŋ ɔ thuk ɛ bäär ɛ cieŋ ɔ. Dhen wä bikɛ bi thuk ɛ ŋuɛ̈tni kä juɔc kɛ män dɔɔr ɛ cieŋ. Mi ji̱ ram mi guic jɛ nɔmɔ ɣöö ji̱ Barkadhɛl. Ŋäc yɛ ɣöö go̱o̱l yɛn ɣöö ba dhɔran ba destroy. Jɛn kunɛ luɔl a go̱o̱r kɛ jɛ kä yɛ. Ka thil mi di raan ɣöö bi li̱w. Li̱w kɔn diaal a pec. But gɔaa ni ɣöö ji̱n bi li̱w ɛ kɔɔth. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Ɣän i̱ yɛn. Ci yɛn ŋuɛ̈tni. Mi tɛɛkɛ mi la la̱tkɛ ɛ ram mi di̱i̱t mi ciɛ mɛ te nɛy yɛ. Mi dɔ̱ŋ dee la pi̱w ciɛ run run. Ɔ kä ji̱n cu lɛl ɛ thi̱n ŋäk ɣöö ŋu bä lɛl ɔ. Now ɛ your task ɣöö bi bɛɛr mi bi ɣä kam nhial kä Makal. Ko ciɛ kɛ luk bi jiɛɛn kä ruaadɛ bi ɣä kam nhial. Duŋdan kɛ ji̱ Barkadhɛl mɛ gaat thil mi bi ɛ thok. Kɛ ɣöö ji̱ Barkadhɛl ca ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t. Ca kɛ bi jiök kɛn i̱ ci ji̱ Barkadhɛl ci bi ɣöö kɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ kɔn di̱ŋkä. Ca tɛ̈t bi nuɛŋ ɣöö caŋ ɛ yɛ jiäk ɛ Nuääri. Okay. Ji̱ ram mi bi accept. Ɛn ŋa̱t rɔ thiec din ŋä Makal. Ko canɛ rɔ bi thiec ŋä Nasir. Kä min biɛ kulɛ luäŋ ŋu kä yɛ. Nuäär ɛ kɛl. Mi wi̱i̱ wä sɛ accept wä Nuäär ɛ kɛl. Bɛr mi bɛ cuɔ̱ŋ ɛ Makal. Run bi wa kuäärä. Ciɛ kɛ luk bi wa kuäärä. No. Ram a kɛl bi wä kään kä yɛ mɔ. Ma bɛ wa kuäärä. Kɔn ciɛ ni do̱raar. Ram a ri di̱n ma ciɛ do̱raar. Yɛn ŋuɛ̈tni tiɛn ti run. Bia pi̱i̱th rɛydɛ. Bi raan bɛɛr ɛmɛ bɛ käp kɛ tetdɛ. Jɔɔdɛ. Bɛ wä lar wä ɣän mëëdan. Cä na käp raan rɛy rikä. Mëë ciɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi thilɛ wä biɛ wä lar nɔ la ji̱n. Duŋ mi thilɛ wä cä accept wä Nuäär ɛ kɛl bɛɛr mɛ yɛ dee cuɔ̱ŋ ma kän. Ɛŋu ciɛ lar nɔ? Ba wä jiɔn te mɛn wä. Nɔmɔ Galuk latdɛ ni wä nɔmɔ dee tuɔɔk di. Tɛ gat piny nɛy kulɛ ruac cäŋ i̱. Cɔl rɔɔdɛ general. Ɛ ji̱n tämɛ South Sudan mɔ ca dee mɛ da̱a̱ŋ. Okay. Bun ɛmɔ lual mɛ pay li̱w pan wänɛ mɛ. Wä wulɛ jiö. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ biɛ wä liŋ. Bun ɛmɔ lual, bun, I can't even say the word. Bun ɛmɔ lual. Ɛn i̱ ram mi kɛl kä nɛy dee kɔn ɛ ci tekä Khartoum te la jiök ɛna South Sudan ɛmɔ. South Sudan ɛmɔ. Ca dee lɛl ciɛ wec mi dee mɛ ben raar. Ciɛ jɛn i̱ bi li̱w ni South Sudan ni mɛ. Kä lo̱o̱ mëë dan lo̱o̱ ni li̱eŋdɛ te ɣɔm mi yual South Sudan. Ɛn i̱ yɛn ŋuɛ̈tni na ci li̱w rɛy gan. Wanɛ mɛ ma käl. Nuäär kɛl. Ɛn i̱ bia tɛm.